Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við höfum hérna undarfærið verið að ræða getur kallað fílinn í stofunni, það í tilfinni af því að komið bók eftir Þorvald Lóasson sem heitir Eimreiðar Elítan, spillingasaga, að þá höfum við verið hérna við Rauðaborðið og í Sónum Egils verið að ræða þetta fyrirbrigði, Eimreiðar klíkuna, en líka eitthvað sem við getum kallað bláa höndin, það svona eitthvað skuggastjórn í samfélaginu, einu sinni var þetta kallað kolkrabbin, en kannski það bara tiltekin hluti af þessu. Ólína Kjærúl Þorvarðardóttir skrifaði bók og sagði spegill fyrir skuggabaldur og þá þetta líklega skuggabaldur. En þetta þess að einhver fyrirbrigði sem í samfélaginu sem að virðist vera að stýra á baku tjöldin og getur líka ráði miklu það hvort að fólk fái Já, bara vinnu eða frama eða hvort það sé eitthvað sem alltaf stendur í vegi fyrir því að það ná einhverju framgangi í íslensku samfélagi. Við skulum bara, ég veit ekki hvað maður kallar þetta, bláu höndina. Hann hingað kominn Ólafur Jónsson, skipstjóri. Ertu velkominn? Segir maður það ekki, skipstjóri, bara það einu sem skiptur alltaf skipstjóri, eða ekki? Já, held ég hljóta að vera. Já, já. Allaðan ég að sjó á hverju nóttu og það sem búið að koma mér að bátorum þá ég kom, þá fer ég alltaf að sjóin á hverju nóttu svo ég líti að vera skýrstjóri, ég alltaf skýrstjóri þar, það breytist ekki. En segðu mér hérna, kannastu við þetta fyrirbrigðið að sé eitthvað svona sem að að stýra samfélaginu sem að kannski er ekki hægt að kannski að benda á eða sjá að sé eitthvað svona öfl sem að stýri atburðarásinni sem að við höfum kannski gott af því að vita af til þess að geta átt okkur á því hvernig samfélagið þróast. Já, þetta hefur alltaf verið að hérna við sáum það þetta var svona í kringum Þetta var nú svona í kringum, þá var þetta tengt við hérna umboðsmenn og svona, þeir áttu að vera svona ríkir kallar og svona. Heilsalarnir sko og svo stóru verktakandi þegar þeir fættust. Nú ég verð svona á mínum aldri þegar ég svona maður kemur þarna upp, þá er þetta nú helst þarna í kringum flugvöllin og það og allt það, dótari og svona en. Það sem ég hef bara séð síðan er að þetta hefur margfaldast. Já. Þetta hefur margfaldast og eins og þú hefur verið að segja hérna í þáttunum það með Eimreiðinni. Það sem ég sé þetta þannig að þarna vorið 1995 þá alveg á hreinu hjá sjálfstæðismönnum á Ísafirði og fyrir vestan. Þeir hafa bara ekkert annað umboð fyrir sína kjósendur á Vestfjörðum en að flokkurinn fari fram í kosningunum vorið undir því flaggi að afnema kótakerfið. Og þetta sést í blöðum og greinum áður en til kostninga komu. Og full ástæða til að kvotakerfið leikið vestfirðingana mjög illa. Nú við höfum verbúðina. Þetta var ekkert grín Nei. Og fólk var að líða fyrir þetta og sérstaklega vestfirðir, ég hef gaman að nefna það því að ég kom nokkru sinnum inn þarna til þess að láta laga hjá mér troll og svona ýmislegt þegar við vorum að veiða þarna fyrir utan að uppbyggingin fyrir kvotakerfið Þetta var alveg einstætt að sjá þetta og áhafnirnar komu saman og byggðu hvert húsið og fætur öðru fyrir þennan og fyrir inn og svona eftir því sem festur á sitt og náðu sér í konu og börn og svona. Það var bara byggt upp hús og þetta var alveg einstætt að sjá þetta og fylgjast með þessu og þetta er það sem þeir eru með í farteskinu, Einar Oddur og þessi kallar þeir eru koma nýr í Valhöll. Núna göngum við milli bóls og höfus á kótakerfinu og það verður hérna kjörorð sjálfstæðisflokksins í þessum kosningum
og hlustiði nú vel. Þetta kjörorð sjálfstæðisflokksins í þessu kostningum að moka framsóknar flórin. Moka á spillingunni sem var í kringum framsóknarflokkinn og hefur alltaf verið í kringum framsóknarflokkinn og ganga á milli bols og höfus á kvótakerfinu sem var að eyðileggja byggðirnar, var að eyðileggja fjárhag þjóðarinnar og til að gera langasögu stutta þá vinnur sjálfstæðarflokkurinn Davíð Oddsson og sjálfstæðarflokkurinn 42% sigur. Þeir eru algjörlega innráðir í landinu til að gera hvað sem þeim sýndist. Og þá náttúrulega eins og allir þekki að vera að koma til stjórnarviðrana. En í millitíðinni mætir Kristján Loftsson, framkvæmdastjóri LIU, ásamt Þorsteinum á Baldvinssyni og fleiri mönnum. Inn á skrifstofunni hjá Davíð Oddssyni og náttúrulega Heimreiðinni sem átti flokkinn þarna. Heimreiðin var orðin ofboðslega sterk þarna. Ég held því fram að þarna var bara flokkurinn yfir tekin af útgerðinni sem aldrei ætlaði að sætta sig við það að það erði gert neitt gegn kvótakerfinu. Og innanbúðar maður segir mér það að á fyrsta landsfundi eftir þetta þá kallað til hérna nefnda og þegar á að fara að kjósa eitthvað í atvinnumála nefnd þá risu bara upp nokkrir útgerðamenn löppuðu inn í hliðarherbergi og lokuðu dyrum og þessar dyr hafa verið lokaðar síðan þá kann fyrir engin inn mér skilst að ekki framkvæmdastjóri á hérna fyrir vestan sem núna formaður nefndarinnar. Mér skilst það. Svona þetta. Og þarna byrjar spillingin virkilega og þessi hönd fer að stjórna. Sko, eða að segja að spillingin aldrei náði en stjúft í stjórnmálin eins og þarna. Sagan á bakvið Heimreiðin að sumuleiti þeir koma fram sem svona gegn spillingu, vilja lofta út já, og gera já. Öðruvísi og svona. En þú ert að segja þarna 1995 þá hafi sægreifarnir og Heimreiðin fléttast saman. Það þarf ekkert annað en að skoða feril þessara manna í Heimreiðinni sem einstaklíkan í Heimreiðinni. Það þarf ekki að skoða, þeir hafa haldist nánast í hendur síðan og sjáuði bara ef það þarf að verja eitthvað, ef það þarf að verja eitthvað varðandi útgerðina, þá eru þeir bara mættir. Já. Það greinar í blöðum, viðtölvið og þeir eru mættir allstaðar. Já, og þetta meina... Verja hérna Já. Útgerðina og það þeir... við Bjarnason, hann Sólmsteinn... Það alveg sama hvernig hún nefnir. Það alveg furðulegt að þessi gömlu kallar skuli vera að láta heyra í sér þetta mál. Þeir vita hvernig þetta var og hvað var gert þarna. Þarna sé, sko, allt sem ég búin að vera að segja þetta er allt sem að skrifa í blöð. Og við erum, við finnst svolítið, það náttúrulega engin gaman mál þessi slæmu mál skekkja og Friðriks núna er ekki gama mál þegar svona mál að koma upp en við eigum miklu verri mál á öðrum víkstöðum sem eru þessi mál hvernig þessi menn hafa sölsað undir sig völd og hellingapeningum En hvernig tekst þeim það? Hvernig þetta stjórna Íslandi innan úr þessu bakarbyggi sem þeir lóku eftir? Hvaða það var svona eitthvað siðferði í ríkisstjórninni sem þarna í kjölfari var hérna skipuð. Allt í einu mokum fram svona flórinn. Og fer svo í stjórn með framsó en það voru þarna var það var nú eitthvað svona verið að reyna að halda aftur af þessu en
samt skeður það að það látið undan útgerðinni sem hafði fengið frjáls framsal hann 1990. Já. Það gekk ekki nógu vel að láta þá deyja. Að reyna að svelta það út með því að minka kótan og halda aftur að kóta útlutunum eins og maðurinn sagði stjórnarformaður Hafró þegar ég eintan eftir þessu að hverju hleypið okki í meiri þosk að hverju aukið ekki bara við þoski því að við gátum allar náð orðið karfa og ufsa Af því að það var allstaðar þorskur fyrir. Já. Margsinni séði þetta í blöðunum síðan. Það ekki að taka ísuna því þorskurinn fyrir. Þetta allstaðar. Og þetta verið síðan. Þá segir maðurinn, þetta yfirmaður minn og frangatastjóri, hann segir við mig, Óli, það ekki hægt að auka við kótan strax. Þeir eru ennþá að deyja. Já. En þetta var ekki nóg. Það skuldur í útgerðir og þeir sem stóðu Já, veikar. Já, Þetta var þannig að það eru til sögur af því hvernig löbbuð á menn og sögðu nú þurfum við að gjaldfella skuldina. Og það var bara annaðhvort letu þeir kótana hendi eða mistu bara allt. En svo heldu þeir sumir bátunum en það varð aldrei rekstragrundvöldur þegar var búið að taka þennan litla þorskóta sem þeir áttu. Og svona það var bara verið að fækka mönnum í sjávarútvegi en það sem ég ætla að halda áfram með var að þetta gekk ekki nógu hratt þótt þeir væri að sölsa undir sér kótana þá gekk þetta ekki nógu hratt og þarna í kjölfarið á myndum þessara ríkisstjórnar þá eru bankastjórar Ríkisbankana kallaði fyrir og þeim gefði heimild og skikkaði til að veita lán út á kótan. Þá verðu til nokkur hundruð miljardar á einni nóttu. Þessi tíndu peningar sem sett okkur á hausinn, tíndu peningar sem voru ekki notkun, þá komust þeir í notkun og það... að voru þá ekki keift ný skip og reista nýja versmiður nei þeir vissu að þetta var one time only og þeir stálu þessum peningu bara út úr sjávarútvegi og þarna hófust uppkaup á fyrirtækjum í landi og urðu ekki til einhverju sjóði sem fundust svo seinna meir ætli það ekki komið úr þessu mikið til það því trú ég einn leppan rakst ég á það hann var að segja mér frá því hann ætti höll í mér í London þar sem hann væri með böllir ég held að hann sé nú búin að vara á S.A.A. og búin að reka böllirinn en svona var þetta en það voru búnir til peningar Já. En svo heldur þetta áfram og það er það sem ég að segja þetta miklu verra í dag af því að Þeir áttu náttúrulega sjálfstæðiflokkin og það er til bara atvik af landsfundi sjálfstæðisflokksins þar sem Davíð Oddsson veður gegn öllum fundarsköpum og segir að hér verður ekkert uppgjör við hrunið. Það er það 2009 ræðum. Já. Það sem þarna, strókar eiginlega út hrun svona uppgjörs skýslu sem að Villi Egils var að leggja til. Og setur komandi forustu stólin fyrir dynar. Þið farið bara mína stefnu og okkar stefnu og það verður ennþá atvinnumála nefnd þannig í hofni sem ræður hér öllu. Og Við horfum þarna á að það ekki auki við kótana í runninu eins og hafði verið gert áður þegar að silt hefur í álinn hjá okkur þá jökum við veiðina og komumst í gegnum þessar skabla en þarna fáum við bara að sökva og það ekki auki við þrátt fyrir það að ástandi var svoleiðis hérna út í bugt að bátarnir voru bara með nokkrar trossur
fóru út á mótnana, lögðu þær, byrjuðu bara að hala draga hérna hádegi og voru komnir heim kvöldi með fulla bátana. Og trossurnar voru svo lónara fiski að það þurfti að slá stroffum á þar til þess að ná þeim inn. Þetta hafði aldrei heyrst áður annað eins mok. Samt var kótin ekki aukin árin eftir hrun. Annað sem er augljóst eftir hrun að við fengum, sem sé, góðir vinur okkar lánuðu okkur hellinga peningum til þess að reyna að hjálpa okkur í gegnum þetta hrun. En það var ein atvinnugrein sem hafði nóga peningum en gat samt ekki borga sínu fólki og varð að láta þau minka tekjurnar eins og hina. Urða hérna að lækka launin á sjómannum að því að var svo mikið framboð. Tóku bara allt í 30% á óskiptu í eigin vasa. Þetta voru mennin sem grættu á þessu lága gengi í hruninu. Ok, við vorum með flotkrónu, hún fjall, þá grætti þeir. Það kom gríðalegur gengishagnaður en til. Gengishagnaður, en tapið lent á fólkinu í landinu. Og ef það hefur eitthvað tíma verið tilefni til kvalrekaskatts, þá hefði það verið að leggja á útgerðina. Það var miljardar, það voru 200 miljardar sem þarna runni til útgerðarinnar, en ok, þeir höfðu sagt sem við látt, eða svona gengi, við höfðum verið heppnir að það eitthvað í 20 ár fyrir run, að vera með flotkrónu, þar sem réðist bara af tekjum þjóðarinnar og hagvexti og peningamarkanum. En þeim fannst gott að hafa lága krónu og allt í einu farið að borga upp þessi góðu lán. Það var verið að bera fjölskyldur út úr húsunum sínum. Á sama tíma erum við byrjaðar að endurgreiða þessi lán. Lán á 0,5 upp í 1,5% vöxtum. Vínalán. Okkur lá ekkert á að borga þetta. En þetta var allt gert til þess að halda það aftur á krónunni. Og þarna verða, ég bara sverða núna og það þarf ekki annað að lesa blöðinni og fylgjast með. Þetta eru mestu auðava flutningar sem nokkuð tegum hafa orðið á Íslandi. Við höfum aldrei orðið ríkari heldur en í túrismannum á árunum 2013 til 2018. Við fengum ekkert út úr góðærinu af því að þeir komust upp með í kjölfarðið á borgumböld lánin þá fóru þeir að kaupa upp gjaldirinn til þess að koma í veg fyrir að hann síi inn í efnaðaskerfið og styrti krónuna. Þeir vildu bara ekki inn í sterkari krónu. En Ólafur, hvernig er hægt að stjórna sjálfstæðsflokknum innan úr þessu herbyrgi? Því að í sjálfum sér það þá sjálfstæðsflokkur til þessu eftir hrun, hann hefur fengið gríðarlega ríkistyrki og það búið að takmarka hvað má borga þar svona beint inn í flokkinn, það fyrirtæki mega bara borga vist. Hvernig getur þetta bakherbergi haldið völdum í flokknum? Í flokki sem að utanfrá séð lítur út eins og bara almennt félag, að allir hafi eitt atkvæði? Já, nú það skrýtna sem sko að sjálfstæðisflokkurinn, ég mundi segja að gamli sjálfstæðisflokkurinn er ekki til lengur. Hann ekki til, þetta er ekki sjálfstæðismenn, þetta er ekki viðrist tók mikið af þessu fólki, en þú sérð ekki sjálfstæðismenn þarna inni sem hérna standa gegn einokun. Nei, þeir eru á móti samkynnis eftirlitinu, þeir eru á móti samkynni. Ja, núna eru þeir á móti samkeppni, þeir standa bara með samkeppni og þeir tala um frelsi einstaklingsins. Þetta er einhver mestu öfumæli þennan flokk af öllum flokkum. Ég er búinn að vinna hérna inn í sósialista ringnum.
það miklu meira frelsi einstaklingsins og okkar stefnuskrá heldur en nokku tíman í gerðum sjálfstæðisflokksins. En ég velta fyrir mér, hvernig getur þetta bakherbergi haldi völdum í flokknum? Er það að hóta fólki sem ekki gengur í takt? Er það að íta þeim frá sem að gætu trublað, stjórna þeir, hverjir komast til ykkur áhrifa í flokknum? Þarna ertu nú að taka á þessu sem ég segi að Davíð hafi innleitt í þennan flokk að það er vinsað bara úr eyðileggja mannin þetta er nú orð sem hérna höfuðpaurinn lét hafa eftir sér að eyðileggja mannin fara í mannin Þeir sem ekki eru hérna með forustunni að þeim færðast ekki vel og þá áttu að tala við kannski bara þingmenn og forustufólk í flokknum. Og hvaða dæmi eru menn sem að fengi svona meðferð? Þeir tegja sig svo langt að jújú við höfum búin að heyra sögurnar sem segja okkur afkomu ofbeldið sem sé að koma í veg fyrir að menn fái vinnu og annað þvíinlíkt. Ég tala hérna eigin reynslu og ekki samt að ég ætla að fara að taka mig eitthvað í dæmi hér. En ég heyrði allt í einu veit þessi maður ekki að hann á fjölskyldu. Þig. Þetta voru svona þeir kom alltaf skilaboðum í gegnum einhvern til þín. Þeir fara í einhvern sem er þeim svona hugstaður þeir fara í hann og þeir segja veit maðurinn ekki að hann hefur á fjölskyldu. Og þeir vinna í mönnum. Þeir fara í menn í kringum mannin sem ekki hugnast þeim og þeir tæta í honum í kannski atvinnurekandans sem honum hagstæður og velviljaður en þeir fara og vinna í honum, þeir tæta í honum og ég vil benda á það að auðæfin sem þeir eru að ná núna út á gengi krónunar við erum að tala hundruðir milljarða við erum að tala upphæðir sem okkur dreymdi ekki fyrir run við erum að tala í hundruðum milljarða og ef þú átt nokkra milljarða þá munar þið ekkert að kaupa upp 63 menn það munar þið ekkert þú getur séð 63 mönnum fyrir ævitekjum allar hans næstu fjölskyldu. Svo leis að það verður erfitt að steypa þessar undirstöðum. Ég bara velta með hvernig það virkar, því að maður gæti ímynda sig það að þessi 63 viti það að þér farnast ekki vel ef þú setur upp á móti þessu valdi. Já. Og þarf ekki að koma skilabúðum til þín. Þú bara... ef þú ert með opinu augun og þá sérðu það er dýrkeft að fara gegn valdinu. Það smittar bara út. Við horfðum á það þegar að einn þingmaður sagði við erum að fara á leynifundi og LJU. Hvað halda þessi menn hafi bara staðið upp tvisvar í viku og farið á leynifundi og LJU og þeir hafa ekki fengið neina peninga fyrir það. Ekki einu sinni segja mér svona. Þegar við horfum á það sem hefur skeð í þjóðfélaginu. Við erum á mjög vondum stað og höfum aldrei verið á verri stað heldur en núna eftir að þessi ríkisstjórn tók af skarið núna og kom af þingvöllunum og sagðist að það sitja út kjörtímabilið. Við erum að horfa á eitthvað versta tíma sem við erum nokkuð tíman eftir að gangi gegnum ef að það verður. En nú er hérna, við erum oft talað svona skuggastjórn á Íslandi.
Þetta hluti af atómstöðinni eftir Halldór Laxness, það sem verið að ákveða framtíð landsins í Bakkarbyrgjum á, í Garðastræti. Það var skrifað fjölskylduna 14 í þjóðvílunum, held ég bara í kringu 1970. Það tengdist því sem að þú ert að segja áðan meðal annars íslenskum aðalvertökum og öðru slíku sem var svona auðuspretta frá hernum, það sem að flættu inn peningar og hrísluðust til þeirra sem að voru í náðinni, annars vegar stjórnarflokknum og hins vegar framsóknarflokknum. Við þekkjum síðan Kolkrabban, nafnið sem var á bókinni hans hérna, stóluðu mér, hérna maðurinn hennar Helgu, Örnólfur Árnason. Arnór Árnason. Hann skrifaði bók um svona tengslin á milli gömlu fyrirtækjanna sem að hérna Sjóvá og Eimskip og annars líkt og þetta var á þeim árum þegar að ég hafði kjölfarið á því tímabili að þá vex Eimskip gríðarlega mikið og byrjar að kaupa upp önnu fyrirtæki, kaupir hérna flugleiði eða Ísland er í dag og kaupir mikið af útgerðum og raunverulega Brim er eiginlega svona hluti af einhverjum svona útgerðararmi sem að Eimskip var að búa til. Náðu Eimskip undir sig með því að kaupa bréfin á nafnvirði sett upp lítinn kall á kassa einhverstaðar sem kiptu bréfin á nafnvirði. Já, hann sagði okkur frá þessu maðurinn en hérna við vorum skrifum mynda í pressunni að þá sat hann niður í andirinu þannig að móður þín hafði dáið og þið eru að skipta hérna arfinum sískinin og koma með bréfin þangað niður í Eimskip og spurði hvort að þið geti selt þetta til þess að geta skipt og þá keipta hann þetta bara nafnverði og hann sagði það var aftur tvö ávísina eftir annað var frá Herði sem við gessinni fórstjóra og hitt var frá stjórnarformannum þetta eru það prívat eignum þeirra en það alveg þetta flettis upp og sjá það að Hörður kemur þarna inn sem bara venjulegur launamaður hann er ekki af auðugum mættum hann er alls ekki, hann er alþýðum maður Örgulega þrælklár stjórnandi? Já, örgulega. En hann fer síðan út og hann er með stæstu eigundum Eimskip. Já, já. Og þá er ekki kaupréttir enn eins og þess. Þetta var allt fengið með þessum hætti. En þarna er svona, hann er ýmist á þessu tímabili og síðan erum við komin með sægreifana sem að verða skoðilega ráðandi, miklu öflugri heldur en heilsalarnir voru áður. Já, eða, miklu meiri peningar, það fer í miklu meiri peningar þá. Og það sem fólk má ekki gleyma að síðan kótakerfi var sett á, þá hefur heimsmarkaðsverð á fiski þrefaldast. Þetta verðum að gera okkur grein fyrir. Og þetta sýnir okkur hvað við höfum lítið út úr sjávarútvi, hvað sjávarútur gerir lítið fyrir okkur í dag. En þetta heldur svo áfram og svo að því að það er mikilvægt þetta hérna, nóttin þegar að veðhæfni kvotans verður til. Að þá allt í henni verða til meiri peningar heldur en hafði verið til bara í nútíma sögu Íslands á Íslandi. Og að sömu leiti þá var það markmið einræða klíkunar að þau koma inn í eftirstrísára stjórnmálin. Það sem er annars vegar er samvinnuhreyfingin sem á hellinga fyrirtækjum og er bara öflug hreyfing, tengist þenni alls konar alþýðu hreyfing, svo út með verkalýðshreyfinguna sem á líka fyrirtæki þegar hérna Alþýðu bankan og hérna og svo áttu með sveitafélögin og ríkið sem eiga líka fyrirtæki svo bæjarútgerðin og svoleiðis þannig að einka fjármagn er ekki til að stórt var ekki stór aðili í uppbyggingu atvinnulífsins á eftirstríðsárunum það var stór hluti verða samvinnufélög hérna fyrirtæki sveitafélaganna og annað slíkt sem að byggja upp Og þeirra hugmynd er svo að til þess að ná völdum, til þess að auðvaldið hafi meiri völd, þá þarf að auðga auðvaldið. Og líklega ef þú ferði yfir að það er náttúrulega einhver engaveiðingar hann á leiðinni og annars líkt og það dregið úr allru afskiptum sko, hérna, hins opinbera og sambandið síðan hrynur. Sem að held ég að styrki mjög Eimskip vegna þess að sambandið gat sótt erlend lán af því það var svo stór það var bara tveir aðilar á Íslandi sem gátu tekið erlend lán af ríkið og sambandið en þegar sambandið hrynur þá opnast þetta raunverulega fyrir Eimskip og þeir geta sótt hérna erlend lán og farið að kaupa upp alls konar hluti og það verða mikla breytingar en stæðsta skrefi er náttúrulega þegar allur þessu auður verður til að þegar þetta veðsita kótan
Og þá ertu komið með raunverulegt auðvald á Íslandi sem að vera miklu öflugra heldur en heilsala klíka eða heilsalarnir og það allt saman. Við förum að sjá þá ég skal taka bara mesta grín dæmið að bílasala og bílskur sem átti Toyota umboð eða var með Toyota umboð áengin umboð var með Toyota umboð var keypt á 7 milljarða króna. Ha. Þetta bara hafa lítið vestæði og skrifstofu sem seldi Toyota. Og þeir kaupa Toyota á 7 milljarða króna. Það var alveg sama hvað skilur bara eða var vel rekið fyrirtæki þá ofmátu það svona. Mm. Og verið að tala að rússar séu út allan heima þvó peninga. Mm. Þetta ekki að það peninga þvóttur. Mm. 7 milljarða fyrir eitt bílskur og bílaumbóð. Mm. Ha? 7 milljarða? Hvað þetta mikið? Þessa fjölskyldur sem kom að þessu þurfa aldrei að vinna það sem eftir skilur þau bara geta flogið eins og stjörnulið heiminn og þurfa aldrei að taka ábyrgð á einu en einu eftir þetta. Menn verða að skilja hvað sem opboslegi peningar þetta voru og svo núna erum við að tala hundruðir milljarða. Mm. Og þetta eru bara óviðráðanlegi peningar. En við sjáum líka að samfélagið þjáist að þessu. Sjáum að glæsilega spítala sem við erum að reyna að koma upp hérna niður í bæ. Ha, þetta haggast ekki. Þetta hefði alltaf að vera tilbúið núna bara og með fulla þjónustu. Fyrir nokkrum árum sko með að við upphæðlega upphæðlega. Þess vegna. Það er bara peningar þeir voru teknir í annað. Já, við verðum ekki að hafa peningar til þess að leysa húsnæðisekluna. Við verðum ekki að hafa peningar til þess að smíða brýr í hjálparlaust. Húsnæðiseklan er algjörlega af þessum toga. Mm. Við gjaldfelldum þjóðina, þarna 2013-14 hefjum við gjaldfelling á þjóðinni. Kaupmáttur þarna hrundi svona 30-40% kaupmátturinn sem annars hefði farið í að byggja hann í heimili. Mm. Þú spurðu hvað eru 7 milljarða mikið ef við setjum 1 milljón á dag að þá tækir þið 19 ár og 3 mánuði að fá 7 milljarða. Það svo mikið. Þetta bara svo erfitt að skilja svona hvað hérna, ég held að fólk átti sig á því að milljarður eru Nei, þetta bara ótakmarkað fé, skilur þetta er bara Joakim Önd í kassanum sínu, skilur þetta bara svoleiðis þetta ótæmandi auður milljarður og núna bara, skilur núna þetta hundruður milljarða og Þessi auður sem við eigum og var tekin frá þjóðfélaginu, 900 milljarðar sem liggja núna í skúfu Seðlabankans, hann er þetta sem var, það er okkar hlutur út úr góðærinu sem var notaður gegn okkur og kaupmátturinn lækkaður. Það má segja til þess bara lífeyrisþegar í dag, þeir tapa svona 1.500 til 2.500 júrum á mánuði vegna þessa brölds með gjaldeyririnn. 1.000, takk ég eftir því sem ég segi, 1.500 til 2.500 júrur hver einasti ellilífeyrisþegi. Fyrir 1.500 júrur getur þú lifað á Spáni eins og kóngur. Þú borgar leigu og þú hefur allt til alls. Getur farið út að borða því sem þeir sér í viku og keif salati. Er þið, Óli, hérna, varst þú ekki í sjálfstæðarflokknum og varst yngri? Jú, ég var, ég kaus sjálfstæðarflokknum. Þú ert ekki í honum lengur? Nei, ég hérna... Lítaði þá ekki á þig sem svona algjörðan svikara? Að tala gegn sér og... Efilega skerðu þeir það og ég held að það hafi ekkit skemmt fyrir þeim en hérna... Þegar ég horfði, ég er skipstjóri hjá Granda, með hérna hjá Bæjarúkerni, Bæjarúker Reykjavíkur, og ég fylgist með uppbyggingunni á Bæjarúker Reykjavíkur
og ég sé allt umturnast í þvílíkt hérna velgengni sem var orðin í þessu fyrirtæki þarna á árunum 80 til 83 og hérna þarna var ég til dæmis búin að vera með skipið í 4 ár ég hef sagt þessa sögu áður og annars að hérna þá hérna glumdi allt innu eyrun á mér fyrir ég var í bara að landa einhverjum risafarmi og þá glemur ég að það hafði verið 5% tap á skipinu mínu Snorra Sturlusyni og ég bara ég vissi að það gat ekki verið þetta gat ekki staðist því að bæði ekki nóg með það að aflinn væri svona mikill heldur vissi ég bara að ég var vel staddur með að við fæðið borð, með að við matin borð, fór vel með olíu, var öll innsigli á vélunum, ekki búin að taka þau af ennþá. Ég rak skipið vel, ég vissi það. Og ég ringi í vin minn og félaga, yfirmann minn Martin Jónasson, sem hafði ráðið með á skipið. Og ég spyr hvað djöfullinn gangi á. Ég var bara gutti sko þarna, bara... Ég spyr hvað meinar með því að ég sem Óli, komdu hérna nýrítir undir eins. Og þegar ég mæti þarna skrifstofuna, þá var búið að taka doðrandana og fletja það út á risa borð þarna inn í hérna fjármálastofnuninni þanninni. Bókaldið og þetta voru engin smá, það var engin talva, það var bara risa bækur. Og þarna var mér sýnt það að ég var búin að borga skipið upp. Ég var búin að borga eitt stærsta togara landsins upp á 4 árum. Og ástæðan fyrir hérna því að það var komið tap á skipið var sá að þeir höfðu flutt hérna lánin á sem voru tekin þegar stærsta karfaversmiði heims hafði verið reist út á Granda og sett á skipið. Bara til að nota veðið sem var orðið laust á skipinu og þannig var þetta að þarna var hérna bæjarúkinin farin að sigla hraðbyrri að því að skila góðum hagnaði og má benda á það Þið kemur frá miklum fjárfestingum Miklar fjárfestingar Já. Og hérna voru að koma út úr þeim þeir voru gefurlega óhefnir að taka til dæmis fyrstu 2 hérna spánartogar það höfðu orðið bara einhver mistök við byggingu spánarskipana að hérna, það hafði verið kasta til hendinni þegar þeir voru kláraðir og voru bara mikið bilaðir þegar kostaði skipin voru ekki að veiða þau voru í veikjörðum ný skip svo það hlóðust upp á þeim Og Snorri var, þegar ég ráðin á Snorra, hann að fara í sama nema hvað, það var út af því að það fiskaðist ekki á hann. Þegar ég ráðin, en ég sneri því við og ég og strákandi mínir sem voru með mér, við snerum því við strax á fyrstu 4 mánuðunum og eftir það var bara góður gangur og Bjarni Ben kom svo inn líka og Ingólfur Arnarsson svo síðastur og á móti kom líka skipin Ottóin Þorláksson og hérna Jón Baldvinsson þeir komu strax vel inn og þarna voru þessi skipöld farin að skila og þá var þetta bara orðin, ég myndi segja framsagnasta og með mestu framtíðar horfur í landinu það var bæjar og Reykjavíkur En Óli, það var rekstrar halli Einriðin segir það sögu öðruvísi, þetta var aldrei í tappi já. Og síðan kemur Davíð Oddsson og hann eiginlega samirar það inn í Ísbjörnin og eiginlega gefur þetta Já, við skulum taka stöðu Ísbjörnarins þarna, hann átti ekki fyrir olí á skipin Ísbjörnin var á leiðinni beinanleið á hausinn, það var ekki flóknar það Og það er björgunar ráð að sameinan þessu stóra fyrirtæki og gefa Ísbjarnar. Selja það svo hérna og Ísbjarnar og það skrýtna við það að Ísbjarnar menn verða áfram eigendur í Granda
en ekki stóri eigandi Reykjavíkurborg átti aldrei 1% í Granda. Þarna fara inn, hvað þetta, fjórir, fimm tórar eða? Sjö tórar. Já. Og hvað ef að við varum að velta fyrir okkur, hvað væri kvóti Reykvíkinga ef að þetta hefði ekki verið svo gott sem gefið? Það hafði nú verið farið yfir þetta og eiginlega það sem að Reykjavíkurborg fær út úr þessu sáralítið. Já, já. Þeir fengu nánast ekki út úr þessu sko. Nei, því að í mokkanum ári setna kom fram að nýju eigendurnir seldu úr eignasafni bæjar og gerinnar eignir á grandanum fyrir kaupverðinu. Svo leys að við fengum aldrei það sem við áttum það inni. Fótinn þarna ef hann hefði haldist áfram sko, þá var þetta bara, þetta hefði orðið stæðsta fyrirtæki landsi. Þegar Akureyri hefði, hérna, UA hefði haldið í við okkur af því þeirra voru með meiri þorsk heldur en við. En undir rekstri þessara manna sem voru þarna og þetta fengið að halda áfram, tekið fram að þessir menn sem ráku þetta sátu við hliðina og Brynjólfi Bjarnasyni og félögum við að hjálpa þeim að komast að stað með bæjar og gerna í nýjum eigundum. Brynjólfi var sóttur í almenna bókafélagið til þess að reka... Já, hann vissi aldrei neitt hvað hann var að gera. En hérna... En hann hefur hlutið af einbreiða klikunni. Alveg og þarna er það sem það hefst þessi afskipti bein afskipti inn í sjálfstæðisflokkin þarna aukast afskipti útgerðamanna inn í sjálfstæðisflokkin þetta hafði ekki verið þeir höfðu aldrei Þeir gátt aldrei skipa sjálfstæðarflokknum fyrir á þessum árum. En enda áttu þeir ekki stóra hlut að sjávarútvegnum og síðar varð. Því að þarna koma menn sem að raunvæmlega komast yfir kvótareikinga. Áður höfðu menn komist yfir alla bæjar út til Hafnarfjarðar. Já, þarna reyndar sko, þarna er þetta, kvótin bara eiginlega ekki orðin. Nei, ég segi enn það sem að hann eiginlega verða til hana. Já, en hann var bara til reynslu í eitt ár, sko. Það við... En ef að þetta hefði farið inn í bara kvótakerfið, þá ættu reykingar þannig að þetta væri bara, hvað væri það, þetta væri eitthvað? Sko, ef að þetta hefði bara svona farið áfram eins og fyrirtæki, bara gott fyrirtæki sem reykið og hefði kannski ekki stokkið eins hratt fram eins og Samherji en eins og UA þá hefði þetta eru bætt við sig svona 4-5 tógurum það er svona 10-12% af öllu kvótann það er alveg sangjart að við hefðum átta í góðum rekstri sem væri svona 150 plus miljarda virði sem reykingar eftir sem að gefi fyrir slik og borgaði arðin í borgarsjóð borgaði arðin í borgarsjóð við skulum bara horfa á það En þessi, hérna, ég staldraði svolítið við bæruðgerina því að ég vissi að þú hefði runnið þar. En þetta er líka, hérna, kemur fram í bókinni hans Þorvaldur Lóasonar að þetta, hann lítur á þetta sem svona fyrstu engavæðinguna sem að gaf svolítið tóninn og síðan var farið í því að engavæða fleira af almenningseigum að koma þeim á allra lægsta verði yfir til hérna, vildarvinna Imreðar. Þarna hætti ég að kjósa flokkinn, bara ég mjög gjörsalega blöskraði þetta. Þetta var alveg ekta baktjaldamakk að vesturgerð, þetta var alveg ríkalegt að horfa upp á þetta. Það var bara verið að gefa eigur samfélagsins. Hvernig hefur þeim tekist að halda því fram og þú náttúrulega heyrt að allan tíman síðan að bæjarútgerðin hafi verið afleitt fyrirtæki byrði á hérna reykingum og eins og þið sagt núna sem þetta við bankana, við erum að losa almenning undan byrðum eignarhaldsins. Þetta var sagt þarna líka. Hvað,
hafa hefur Íslandsbanki ekki skapað okkur yfir 120-30 miljardar á síðustu 10 árum eins og kom fram hérna í litlum fréttaskoti yfir 120-30 miljardar og það verið að losa okkur undan þessari áhættu þetta alltaf þvílíku brandari en hérna sko það var ýmislegt þannig sko það voru þessir erfiðleikar með skipin sem þeir lenda í með þessi flottu skip hérna þetta voru dýra viðgerðir féllu á þá og skipin voru ekki að veiða sem var náttúrulega langstæsti þröskuldurinn í þessu og það voru þessar tölur það var rekstrar halli En ég horfði alltaf á það svoleiðis að horfa á allt þetta flotta fólk sem vann í þessu stóra fyrirtæki að það greiddi allt skatta í Reykjavík, skilurðu? Útgerðin vill tala það í dag, tala skattspor. Já, og þarna var ekki búið að gera það sem kótagreifarnir fóru út í að safna öllum viðskiptum inn í fyrirtækið. Ég meina smiðjukallarnir voru þarna borð, rafvirkjarnir voru þarna borð, við fengum kjötið frá kjötbúðinni Borg og svona varði þetta skilur við, það voru ofsa viðski nú hampiðjan skaffaði okkur allt net þetta voru gífurleg umsvif í kringum þetta fyrirtæki og þessi tveir menn sem stjórnuðu þessu fyrirtæki þeir gjörsanlega sko lifðu fyrir fyrirtækið og voru metnaðafullir fyrir þess hönd að það var engin tap á Reykjavík tapaði ekkert á að eiga bæjörgjum var ekkert Herðu, Ólafur takk fyrir að koma hérna að ræða við mig fílinn í stofunni og bláu höndina Já, ég ætla að hérna reyna að haldi svo áfram að fá hingað Já, ég fylgist með þessu, þetta bara gaman og þetta þarf að koma Já. Fólk verður að skilja það Já. Að þetta þarna og það ekki verið að ljúga fólki þegar að vera að segja þeim það að lesum þetta allt saman í blöðinni þetta bara sagan okkar og hún svona, því miður Ég bæti engu við þetta en bendi á að hérna rétt á eftir þá ætlum við að tala sjálfstæðsflokkin séðan frá breska íhaldsflokknum Guðmundur Auðunsson kemur til mín eftir skammastund Hvernig getum við réttlætt að sívaxandi hópur eblingarfólks festist á leigumarkaði? Ebling stéttarfélag